prise barudaktilan di Kabupaten Cianjur Ka Sambergelap basa Ker Arruin di kebon sawwopoe Kemis Pas soreeta barudak anutiluan tehandangan Ta kaduruk di naba bagian banget nah lengenajeng tonggong nah samalah salah seorang diantarana fungsi kapiuhan di tempat kejadian. an barudak anu tiluannya eta M sanusi ga jeng Rizky tembong Tatu kaduug Di Nara Raina lengen jeng tonggongna satu tas kasbergelap di kebon Sawo Kampung Pasir layung Des desa Suekarharja Kecamatan Cibober Kabupaten Canjur Poe Kemis Paso sore nanika kejadian korban tiluan anu Ker Arruin jeng kepada Bau nate dumada kanya sora guudduk anua guru tenyangka eta luduk tehnyam berkabarudaakan Di antara korban anuutiluan T nusa urang Dema kuungsi Kapiuhan Turta Sata ditarulungan warga harina eta berdak anutilant masih Sara lamet najanandngantatoukaduruk baluka kas sambergelap sejajeronnik itu Edie Supiadi salah seorang bana korban samemennanyahokana eta kajjadiante tapi diri nagarsar wass kaci dan nampak beja budak naka sambergelap lagi main posisinya I, itu sesudah main kata orang yang udah dewasaan dikit gitu ya kudus udah katanya udah ayo pulang nah pas begitu suruh pulang langsung dia bersih bersihkan ambil air dari itu timbangan air itu yang sumur sumur itu sumur gayet pas kejadian beduk tuh kan petir suara oh yang itu kan tuh satu hampir jatuh ke sumur cubluk kalau nggak ada yang itu mah nolongin nggak tahu dah eta berdakkte satur di bawah Kapuskes Mas piken dirawat Lewi Gemet, Ari Budak Hijiide nama M Rizki ukur Naangan Tatu Meessan. Heri Setiawan Bandung TV.